Original ukhwele ibhayisikile yakhe 2 and 1/4 miles kusuka esikolweni endlini siya esikolweni, and then waphinda wayikhwela 1 and 5/8 miles ukusiya echomini yakhe. So zingaphi miles azikhwelileyo kwibhayisikile yakhe uRegina? And then sino 2 no 1/4 kuqala, and then waphinda wakhwela 1 5/8 miles. So isum yakhona bazaba ngu-2 1/4 plus 1 5/8. So ngoku sizo-adda inumber qala i-whole numbers u-2 plus 1, and then bese si-adda i-fractions. So ke ngoku nazo masi-adde whole numbers apha, sizozenza apha ecaleni. U-2 plus 1 ngu-3, and then ke ngoku uzawufuneka u-adde ke ngoku plus 1/4 plus 5/8. And then ke ngoku uzi-add as fractions ufuneka ufumene i-least common multiple ka-4 no-8 ezaba i-denominator yethu. And i-least common multiple yethu apha ngoba uyambona u-8 uyadivideka ngo-4 no-8, so i-least common multiple yethu ngu-8. Nansi ke common denominator yethu izoba ngu-8, siphinde sibhale u-8 nalapha. Okay, u-5/8 yena akazutshintsha u-5/8, into ozotshintsha ke ngoku ile 1/4. So uzomultiply ngo-2 kutshintsha u-4 lo, bese uphinde umultiply u-1 ngo-2 ufumane u-2, and then uno-3, so ngu-3 no-3 plus 2/8 plus 5/8, and then i-answer yethu ngu-3 plus i-fraction yethu yenza i-over 8, and then izakwenza u-2 plus 5 sifumana 7/8. So i-answer yethu 3 and 7/8. Ukhwele 3 and 7/8 miles. Ndifuna nazi into ibenye uba niyabona nje ngoba si-adde i-mixed numbers zethu, i-fraction yethu ihlala i-proper fraction, i-numerator ibincinci kune-denominator. So ke ngoku ndizakwenza umzekelo uba kwenzekane xa ingeyo proper fraction. So ke ngoku nanku umzekelo wethu ngu-1 and 5/8 plus 2 and sithi 4/8 umzekelo wethu lo. So ubu-adde iy'ndaba ezi uzafumana u-3 bese uno plus 5/8 plus 4/8. 5/8 plus 4/8 benza u-9/8. So uzoba no-3 plus 9/8. Koko uyabona uba le nto ingayinto efana uba uzayishiya kanje, ube ne-mixed number ne-improper fraction. Uba wenza nje uba uyenza i-mixed number, i-fraction funeka nayo ibe yi-proper fraction, awuzokwazi uyishiya kanje. So ke ngoku uzafuneka utshintshe ke ngoku lo 9/8 umenze uzawufana ngoba u-9/8 ufana no-1/8. So 1/8 ku-9/8. So uno-3 plus 1 and 1/8. So ke ngoku singayi-adda i-whole number part, u-3 plus 1 ngu-4, and then uno-1/8. 4 and 1/8. Benifuna nje niyibone uba yenziwa njani xa i-fraction yakho i-improper.